Уӕ райсом хорз ӕмӕ уыл райдзаст райсомтӕ кӕнӕд. Абон та радон хатт эфиры программӕ Сӕумӕрайсом ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Челдыты Зӕринӕ. Кӕд цӕттӕ стут цымыдисаг ӕмӕ пайда хабӕрттӕ базонынмӕ, уӕд райдайӕм. Афтӕ рауад ӕмӕ ӕхсӕнады цард ӕнгом баст у интернетимӕ, уӕлдайдӕр та Инстаграмимӕ. Абон мӕ уым фӕнды равдисын цалдӕр видеоӕрмӕджы, интернеты чи апарахат ӕмӕ адӕмы зӕрдӕйы фӕд чи ныууагъта, ахӕмтӕ. Ныры дуджы цӕмӕй дӕ дӕндӕгтӕ скӕнай, уый тыххӕй гыццыл ӕхцатӕ нӕ хъӕуы. Бирӕ хатт йӕ хӕрдзтӕм бахъӕуы, куыд фӕзӕгъынц, уыргауӕй кӕнын, ӕмӕ дын уый дӕр фаг нӕ уыдзӕн. Кӕсӕм. Мидӕмӕ рахиз. Дзӕбӕх у, дохтыр. Хъусын дӕм. Зӕгъӕм дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй иу дӕндаг скӕнай, уый тыххӕй та цас хъӕуы хца? 5000. Дохтыр, йӕ лӕппын цы хабар у, уый цавӕр зынаргъ у? Нӕ йӕ асламдӕр скӕнӕм. Омӕ цы бакӕнӕм? Тӕккӕ заман ахӕм ӕхтӕй. Цӕмӕй дӕ дӕндаджы зын ма бамбарай, уый тыххӕй уыцы анестезия зынаргъ хос у. Асламдӕр ницы хуызы ис. Куыд нӕ? Скӕндзыстӕм, фӕлӕ ӕнӕ анестезийӕ. Мӕ кӕндзӕни минӕвӕрдӕг. Разы дӕн, нӕ мӕ хъӕуы анестезия. Ды дӕ ӕцӕг ирон лӕг, хъӕбатыр, ныфсджын, ӕгайтма дӕ ныфс бахастай ӕнӕ уколӕй, ӕнӕ анестезийӕ дӕ дӕндаг скӕнын. Ирон лӕг, ӕцӕг. Мӕ зӕрдӕ, бабыхс ма, бабыхс, экономия, ӕртӕ мины мӕрдӕй! Дохтыр, бавнал, бабыхс! Уӕ дӕндӕгты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнут ӕмӕ уӕ уӕд зарӕджы куыд ис, уӕхи дӕндӕгтӕй сӕкӕртӕ фондзыссӕдз азы хӕрут. Афтӕ ма фӕзӕгъынц, хистӕрӕн йӕ фындз асӕрф ӕмӕ йӕ зондӕй афӕрс. Нӕ бабаты та ӕрмӕст зондӕй афӕрсын нӕ, фӕлӕ ма семӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕ акӕнын та цӕй аргъ у? Кӕсӕм. Колхозон чызгай Азауы рӕсугъд ой. Эй, чызджыты астӕу бӕрӕгдӕр дары, эй. Фӕрнӕй фӕцӕрай мӕнӕн мӕ зӕрдӕ, эй. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ кӕй цинӕй райы, эй. Уӕдӕ та нӕ иннӕ ӕрмӕджы архайӕг дӕр интернеты пайдагӕнджытӕн сӕ зӕрдӕты тынг бацагайдта. Чысыл лӕппу Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ куыд бакаст, уый. Сыст райсомӕй лӕгау, ныхсапонӕй дӕхи, Мӕскуы Хуыцаумӕ, фӕдзӕхсын дыл мӕхи. Ахӕм хъӕлдзӕг видеоӕрмӕджытимӕ уӕ базонгӕ кодтам ӕмӕ дарддӕр нӕ эфир кӕнӕм. Фӕстаг рӕстӕг нӕ республикӕйы хъӕуты ӕмӕ горӕтты уӕлдӕфы температурӕ хаттӕй-хатт 30 градусӕй фылдӕр дӕр уыд. Синоптиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы уадиссагӕй ницы ис. Фӕлӕ бирӕты ӕнӕниздзинадыл уый хуыздӕрырдӕм нӕ ахады. Куыд хъуамӕ хъахъхъӕнӕм нӕхи ахӕм ӕнтӕф бонты, уый тыххӕй нын радзурдзӕн дохтыр Джиккайты Ангелинӕ. Дӕ райсом хорз, Ангелинӕ. Кӕй райсом, уый хорзӕх уӕд. Ангелинӕ, сӕрдыгон ӕнтӕф бонты дохтыртӕ амонынц фылдӕр халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ хӕрын. Уыдонӕй уӕлдай ма цы хъӕуы адӕймаджы? Ну, раздӕр уал уый зӕгъӕм, ӕмӕ хӕринӕгтӕ нӕм дӕр ӕрбахӕццӕ уыдзыстӕм, фӕлӕ хъӕуы чи цӕры, уыцы адӕмӕн ӕнцондӕр у ӕнтӕфӕй бамбӕхсын кӕм хӕдзары, кӕм бӕлӕсты бын, кӕм цӕугӕдоны рӕзты, фӕлӕ горӕтты чи цӕры, уыдонӕн зындӕр вӕййы. Уый тыххӕй ма уыцы ӕнтӕф уӕлдӕфӕй улӕфӕм машинӕты газтӕй, хӕдзӕрттӕ стӕвд вӕййынц, стӕй асфальты ӕнтӕфӕй, уыдон иуылдӕр зын сты адӕмӕн. Мӕ дзы кӕцытӕн вӕййы зындӕр кар адӕмӕн, гыццыл сывӕллӕттӕн. Ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, фыццаджыдӕр уӕлдай уӕз кӕмӕн ис, стӕй диабет кӕй хонӕм, уыцы низ кӕмӕн ис, сӕ рыгтӕ хъыгдард кӕмӕн сты, сӕ рыгтӕ сӕ рӕуджытӕ, афтӕ дарддӕр. Ма хъуамӕ адӕймаг зона, тӕвд боны йӕхи куыд бахъахъхъӕна, уый. Фыццаджыдӕр хӕринаджы тыххӕй ракодтай ныхас, ма Хъуамӕ хӕрӕм къаддӕр, фӕлӕ арӕхдӕр, иу-фондз хатты. Стӕй ӕгӕр уӕззау хӕринаг хъуамӕ ма уа. Уӕззау хӕринаг уымӕ гӕсгӕ изӕрӕй куы бахӕра, уӕд теплообмен кӕй хонӕм, уый фӕфылдӕр вӕййы. Мӕ адӕймаг йӕхи дӕр тынг, хи дӕр тынг кӕны, стӕй фыдӕй дӕр ӕвзӕр фӕкӕны. Мӕ уый тыххӕй боны рӕстӕджы, боны дӕргъы. Ер хъуамӕ фылдӕр нуаза уазал дон адӕймаг. Сыгъдӕг уазал дон. Гыццылгай, бирӕ нӕ, фӕлӕ фылдӕр райсомӕй ӕмӕ изӕрӕй. Куыстмӕ цӕусӕддӕрӕй демӕ райс? Демӕ йӕ райс ӕнӕмӕнгӕй. Уый тыххӕй мӕ хъӕугӕ у. Бонӕй ер куы зӕгъӕм, цы хъуамӕ хӕра адӕймаг, уӕд фылдӕр дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ, цъӕх урс хуыз кӕмӕн ис, стӕй донджын чи сты, ахӕмтӕ фылдӕр. Ер дон куы зӕгъӕм, сыгъдӕг донӕй мах кӕй зыны, хъӕуы Хуыцау нын радта уыцы сыгъдӕг дон. Мӕ уымӕй амондджын стӕм, фӕлӕ къаддӕр хъуамӕ кола, спрайт, ахӕм нуазӕнтӕ нуазӕм. Уый тыххӕй ма уыдон дойны нӕ сӕттынц. Цай ӕмӕ къофи та? Цай ӕмӕ къофи та фылдӕр цъӕх цай. Стӕй тынг тӕвдӕй нӕ, фӕлӕ хъармӕй. Стӕй хъуамӕ адӕймаг алцӕмӕн дӕр бӕрц зона. Уый вазыгджындӕр у алы хъуыддаджыты. Туджы ӕлхъывдадмӕ дӕр цы сдарын хъӕуы, Ангелина? Гъер афтӕ куы вӕййы ӕмӕ тепловой удар кӕй хонӕм, кӕннод нарушение теплообмена. Адӕймаджы буар сафы цӕхх, сафы дон. Мӕ уый тыххӕй дзы равзӕры алы адӕймаджы буарӕн ӕвзӕрдзинад цы хӕссы, ахӕм хабӕрттӕ у знаггад. Фыццаджыдӕр цы йӕ тӕвд фӕуӕлдӕр вӕййы, йӕ туджы ӕлхъывдад фӕуӕлдӕр вӕййы, йӕ сӕр фӕзилы, йӕ зӕрдӕ фӕхӕццӕ кӕны. Суанг ма суанг къӕдзниз дӕр ыл фӕзыны кӕронмӕ, къӕдзниз судорога. Мӕ адӕймаг та йӕхи дӕр нал фембары, афтӕ дӕр вӕййы. Мӕ уый цӕмӕй ма рцӕуа, адӕймагыл хъуамӕ тӕвдбон дыууадӕсӕй цыппар сахатмӕ бонӕй хъуамӕ адӕймаг уа хӕдзары. Кӕннод аууон ран, кӕннод дон, донбыл искуы. Фылдӕр хатт сывӕллӕттӕ нӕ фӕкомынц нӕ хӕдзары бадын. Уыдон дӕр хуры тӕвдмӕ Ӕз дӕр ма дӕуӕй фӕрсинаг уыдтӕн. Ер зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ хойы цоты мидӕмӕ нӕ батӕрдзынӕн исӕй тыххӕй. Сӕ цуарм дӕр басудзы, мӕ хой цӕмӕ ма уа, уый тыххӕй сӕрмагонд кремтӕй дӕр пайда кӕнӕн хъуамӕ кӕнӕм. Ма сын уымӕй уӕлдай цы кӕнӕм? Уый тыххӕй мӕ нӕ фӕкомынц, мидӕ ма хъазон, ма хъазон. Уыдонӕн дӕр дон Ауон ран сын исты рхъуыды кӕнын хъӕуы, кӕм хъазӕн бынат, дон раз, дон, доны был раз искуы. Раздӕр-иу мах куыд кодтам? Шаластеттӕ скодтам хъаздысты. Ныр сывӕллӕттӕ хъазын дӕр нал зонынц. Кондиционерты тыххӕй дӕр ма радзурӕм. Ныртӕккӕ алы кабинеты дӕр лӕууы кондиционер. Мӕнӕ нӕ студийы дӕр ис, ӕмӕ уый тыххӕй нӕ бон у ӕнцондӕрӕй ныхас кӕнын. Пайда у ӕви исты хъыгдардзинад хӕссы? Ну, алкӕмӕн дӕр нӕй ахӕм фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ алы кабинеты дӕр уа кондиционертӕ бӕргӕ афтӕ куы уаид, фӕлӕ уыдон иуӕй хорз сты, дыккаджы та ӕвзӕрдзинад дзы цы ис. Йе кондиционер куы куса, уӕд хъуамӕ нӕ рудзгуытӕ иудӕр кӕнӕм. Мӕ ӕрмӕст хосы иунӕг уӕлдӕф цъилдух кӕны. Ӕмӕ йӕ улӕфӕм. Ӕмӕ йӕ уымӕй улӕфӕм. Мӕ дзы иу Хуыцау бахизӕд рынчын адӕймаг куы уа, уӕд йӕ бон у мӕнӕхъӕн бинонты дӕр срынчын кӕна. Ӕрмӕст, ӕрмӕст хӕдзары мидӕг нӕ, фӕлӕ коллективы дӕр искуы. Ома кондиционерӕй цы улӕфӕм, уый пайда нӕу, рыг дзы вӕййы? Бирӕтӕ сӕм нӕ фӕзилынц сӕ кондиционертӕм, сыгъдӕг, сыгъдӕг сӕ нӕ дарынц, ферох сӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ уый дӕр тынг куыд уыдис, уыцы низ куыд хуынди, болезнь легионеров, зӕгъгӕ. Ахӕм дӕр и. Уый дӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Мӕ сӕ сыгъдӕгӕй дарӕм, фылдӕр нӕ, нӕ хӕдзары буӕттӕ сыгъдӕг дарӕм. Адӕймаджы хур куы ныццӕва, уӕд хъуамӕ цы кӕна? Куыд дара йӕхи, стӕй йӕ фарсмӕ чи уыдӕр ын куыд феххуыс кӕна? Фыццаджыдӕр ахӕм цау куы рцӕуы, уӕд цы кӕнын хъӕуы адӕймагӕн? Ауон рамӕ бахӕсс, бадын ӕй кӕ, кӕннод кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕй хуыссын дӕр кӕ. Стӕй уымӕл фындзы кӕлмӕрзӕн истин йӕ сӕрыл, йӕ бӕрзӕйыл рывӕр, къаддӕр къаддӕр хӕйттӕй, фӕлӕ арӕхдӕр дон, сыгъдӕг дон. Стӕй йӕ туджы ӕлхъывдад ын сбӕрӕг кӕ. Кӕд йӕ температурӕ хӕрдмӕ ссыди, уӕд, уӕд та уымӕн дӕр фӕрӕзтӕ ис. Кӕд уӕхи бон нӕ, уӕд та тагъд ӕххуысмӕ фӕдзурут дохтыртӕм. Адӕймаг йӕхимӕ цас рӕстӕгмӕ ӕрцӕуы? Сывӕллӕттӕ иу сахатырдӕммӕ дӕр вӕййы афтӕ, чи фылдӕр. Йе рынчын адӕймаг та уымӕн цы низмӕ гӕсгӕ йӕ сӕкӕрӕм куы уа. Йӕ зӕрдӕйы зӕрдӕйы низтӕ йӕм куы уа, арӕхдӕр приступтӕ йӕм куы уа, уӕд ын хъуамӕ йӕхи хостӕ дӕр адӕймаг радта, кӕцытӕ, чи зоны, ӕмӕ йӕ ферох сты, кӕннод сӕ афойнадыл нӕ банызта. Цыма мӕ бафтауын фӕнды, ӕз фылдӕр сывӕллӕтты дохтыр дӕн. Мӕ сӕ фӕуынын, сӕ мадӕлтӕ, сӕ фыдӕлтӕ сӕ хурхӕтӕны куыд ракӕ-бакӕ фӕкӕнынц, уый мӕ бирӕ хӕттыты нывзӕртӕ вӕййынц уыцы сывӕллӕттӕ. Мӕ уыдонмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсӕнт сӕ сывӕллӕттӕм, уый фыццаджыдӕр. Дыккаджыдӕр сыл ӕнцондӕр дзаума хъуамӕ уа, ӕлхъывд куыннӕ уой, сӕ буар улӕфгӕ куыд кӕна. Рогдӕр, нӕ? О, рогдӕр дзаума, хӕрзхъӕд дзаума. Синтетикӕ кӕй хонӕм, уый хъуамӕ ма уа. Стӕй сыл сӕ сӕртыл хъуамӕ уа исты худ у, цӕмӕй сӕ сӕртӕ ӕмбӕрзт уой. Дыккаджы та гъер карз нозты кой куы скӕнӕм, ӕнӕуый дӕр гӕнӕн нӕй, ӕвӕццӕгӕн, адӕмӕн, фӕлӕ уӕддӕр сӕхи хъуамӕ хъахъхъӕной. Тӕвд рӕстӕджы уый тынг знаггад хӕссы адӕймагӕн. Карз нозт дӕр, стӕй тамако дымын дӕр. Уый хорз нӕу. Уый зӕрдыл бадаринаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Зӕрдӕйӕ йӕ куыстӕй дӕр лӕууы, кӕмдӕр туджы ӕлхъывдад фӕфылдӕр вӕййы. Кӕй ранымадтам, уыдон ӕрцӕуынц. Мӕ цӕмӕ хъӕуы? Ницӕмӕн ӕппындӕр. Мӕнӕ зӕрдӕ дардзысты мадӕлтӕ, стӕй тамако чи дымы, назгӕ чи кӕны, уый сӕ зӕрдыл кӕй бадардзысты, цы загътай, уый. Уый тыххӕй мӕ тагъды хуыз дӕр алы хатт сӕ бон нӕу мӕ алкӕмӕ дӕр уыцы иу минут ӕрлӕууой сӕ разы, мӕ хъуамӕ адӕймаг йӕхи хъахъхъӕнгӕ кӕна. Ангелина, уӕдӕ пайда чи хӕссы, ахӕм хъуыддӕгтыл ӕрдзырдтам абон, ӕмӕ дын бузныг кӕй нӕм суазӕг кодтай. Бузныг сымахӕн дӕр. Сӕрдыгон тӕвд бон нӕ республикӕйы цӕрджытӕ арӕх фӕагурынц фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Фылдӕр сӕ рӕстӕг ӕрвитынц доны станцӕйы, парчы кӕнӕ та фонтанты раз. Ардӕм ӕрбацыдыстӕм рӕстӕг арвитыны фӕдыл. Ӕрбацыдтӕн мӕхӕдӕг мӕ дыууӕ сывӕллонимӕ, уымӕн ӕмӕ дзы хорз фадӕттӕ ис, сывӕллӕттӕ дӕр куыд баулӕфой ӕмӕ сӕ ӕнӕниздзинад дӕр куыд фӕхъӕддыхдӕр уа, уый тыххӕй. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕйы рӕстӕг дард цӕуын фӕрӕзтӕ бирӕтӕн нӕй ӕмӕ хӕстӕгдӕр бынат у Водный ӕмӕ дзы ныртӕккӕ у кусӕн бон, ӕндӕр сабатмӕ хуыцаубоны дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ фылдӕр адӕм вӕййы. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон управленийы службӕгӕнджытӕ доны станцӕйы цӕттӕдзинадыл кусын райдайынц сӕрды агъоммӕ. Фӕзуат хъуамӕ ифтонг уа ӕдасдзинадыл дзурӕг цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕй доны хидарыны ӕгъдӕуттимӕ, стӕй бахъуаджы сахат адӕмы ирвӕзынгӕнӕн кусӕнгӕрзтӕй. Самое первое правило это Фыццаджыдӕр хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ ленк кӕнын цы бынат снысан кодтой, уымӕн ахизӕн нӕй. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ сабитӕ коммӕ кӕсой сӕ ныййарджытӕм. Кӕд фӕстаг рӕстӕг чи фӕдӕлдон, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр, уӕддӕр ирвӕзынгӕнджытӕн бирӕ куыст вӕййы. Карджын ӕмӕ лӕмӕгъ адӕмӕн хуры бын лӕууӕн нӕй. Уынгмӕ кӕд ӕнӕ ахизгӕ нӕй, уӕд цӕуын хъӕуы ӕрмӕст аууонвӕрсты. Сӕрдыгон тӕвд бонты тӕссаг у хурдзӕфӕй. Уӕлдайдӕр та гомсӕрӕй куы алӕууай кӕнӕ денджызы был улӕфгӕйӕ хуры тынтӕм куы афынӕй уай, уӕд. Йӕ фӕстиуджытӕ сты тӕссаг, буаргом кӕм уыд, уыцы хай ныссырх вӕййы. Улӕфт нал фӕфаг кӕны, иуӕй-иу хатт фындзы туг фемӕхсы. Уымӕн ахсджиаг у хуры тынтӕй хи хъахъхъӕнын. Уӕлдӕф чи уадзы, ахӕм худ сӕрбӕттӕн кӕнӕ къепкӕ дарын. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕ фӕхъӕуы ахуылыдз кӕнын, стӕй арӕхдӕр дон нуазын. Ӕлборты Алисӕ, Битеты Давид, Олеся Разветнова, сӕрмагондӕй программӕ «Сӕумӕрайсомӕн». Куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр дарддӕр цӕуы вакцинаци. Барвӕндонӕй прививкӕ скӕныны кӕй фӕнды, уыдоны ӕнцойдзинадӕн арӕзт цӕуынц алыхуызон фадӕттӕ. Цавӕр фӕзилӕнтӕ дзы ис, сӕхи куыд ӕнкъарынц, вакцинаци чи скодта, уыцы адӕм, дарддӕр ӕхсӕнад куыд ӕмӕ цы уавӕрты цӕрдзӕн ӕмӕ вирусы ныхмӕ цы хуызы архайдзӕн? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл аныхас кӕндзыстӕм нӕ абоны уазӕг дохтыр Наниты Аскеримӕ. Райсом хорз, Аскер. Райсом хорз. Абон коронавирусы ныхмӕ цы прививкӕтӕ кӕнынц, уый тыххӕй алы къуымӕй дӕр ис фехъусӕн. Адӕм бирӕтӕ тынг тӕрсынц уыцы прививкӕйӕ ӕмӕ хъуамӕ ӕрныхас кӕнӕм, цӕгӕйдӕр ӕнӕниздзинадӕн исты хъыгдардзинад хӕссы ӕви ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы кӕнын. Мӕ фыццаг фарста та уал уыдзӕнис, цавӕр прививкӕтӕ и нӕ республикӕйы? Нӕ республикӕйы ис ӕртӕ хуыз вакцинӕ. Гам-ковид-вак кӕй хонынц, это Спутник Ви. Эпивак корона ӕмӕ Ковивак. Ӕртӕ хуыз вакцинӕ ис, иуылдӕр нӕм сты ӕмӕ сӕ фӕлварӕм, кусӕм. Зӕгъӕм, адӕймаг бацыдис рынчындонмӕ, уӕд йӕхӕдӕг ӕвзары, цавӕр вакцинӕ фӕнды скӕнын, уый? О, адӕймаг йӕхӕдӕг куы рбацӕуы, уӕд ын радзурынц, мӕн ахӕм вакцинӕ нӕм и, ахӕм вакцинӕ нӕм и. Уже рынчындонмӕ куы бацӕуы, уӕд ӕй уже зоны, цы йӕ хъӕуы, мӕ куыд хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц кӕрӕдзийӕ, ома чи сӕ сарӕзта, уымӕй? Нӕ, Ковивак кӕй хонынц, уый мӕнӕ я куыд зӕгъон, классический вакцина чи у, деактивированный вирусимӕ, уый у йӕ компоненттӕм гӕсгӕ. Иннӕ дыууӕ вакцинӕ та сты вирусӕн йӕ белок чи у, йӕ компоненттӕ чи у, уыдон, уыдонимӕ бацархайдтой ӕмӕ бацӕттӕ кодтой, ӕмӕ уыдоны компоненттыл арӕзт. Уымӕй хицӕн кӕнынц. Ӕрмӕстдӕр вакцинӕ ис скӕнӕн рынчындонмӕ куы бацӕуай, уӕд ӕви интернеты дӕр йӕхи ныффыссӕн? О, уӕлдай нӕу. Адӕм нӕм дзурынц, телефонӕй дӕр сӕхи ныффыссынц, рынчындонмӕ дӕр бацӕуынц ӕмӕ саразынц. Стӕй интернетмӕ гӕсгӕ дӕр госуслугӕты сӕхи ныффыссынц ӕмӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ скӕнынц. Уӕдӕ цӕмӕй вакцинӕ скӕнай, уый тыххӕй паддзахадон лӕггӕдты порталмӕ дӕр ис бацӕуӕн ӕмӕ уым хи ныффыссын, нӕ? О, уыцы портал дӕр кусы. Абоны бон адӕм сӕхи фыссынц, ӕрбацӕуынц. Аскер, ӕмӕ вакцинӕ куы скӕнай, уӕд хи куыд дарын хъӕуы, куыд вӕййы? Дохтыртӕ бамбарын кӕнынц адӕймагӕн фыццаг ӕртӕ боны адӕймаг йӕхи куыд хъуамӕ дара, уымӕ гӕсгӕ йӕхи хъуамӕ ма хуылыдз кӕна. Вакцинӕ кӕм конд ӕрцыди, уый. Уыцы ран карз нызт хӕцӕг хъуамӕ ма кӕна буармӕ. Ӕмӕ стӕй дӕхи хъуамӕ ма фӕллайын кӕнай, дӕхи хъуамӕ, ну, афтӕ улӕфгӕ бон дӕхи куыд дарыс, хъуамӕ афтӕ дарай дӕхи. Тӕвддӕр дзы схизы адӕймагӕн? Иуӕй-иу адӕммӕ схизы, бӕрзонд нӕ, фӕлӕ схизы. Фӕлӕ кӕд ахӕссы бон, дыууӕ бон дӕр нӕ. Уымӕ дзы тӕрсын нӕ хъӕуы, дӕ тӕвд куы схиза, уӕд ма тӕрс. Бӕрзонд не схизы. Бӕрзонд не схизы? Нӕ. Ӕмӕ куы схиза, уӕд та хоси баназӕн, цӕмӕй ӕрбара? Куы схиза, уӕд хос хъӕуы баназын, фыццаджыдӕр стӕй дӕ дохтыримӕ хъуамӕ ныхас кӕнай, зӕгъай мын ахӕм, мын ахӕм хабар рцыди, зӕгъгӕ, мӕ мӕхи куыд дарон, уымӕ гӕсгӕ. Стӕй фыццаг цалдӕр боны нӕ дохтыртӕ нӕхӕдӕг бадзурӕм, вакцинӕ кӕмӕн скодтам, уымӕ бадзурӕм, бафӕрсӕм, йӕхи куыд хаты, схызти йӕ тӕвд или нӕ. Стӕй фӕстӕ уже афтӕ контрольмӕ гӕсгӕ сӕвӕрӕм уыцы фарстамӕ ницы проблемӕ вӕййы. Аскер, дӕхӕдӕг дӕр скодтай прививкӕ? О, фыццаг парти куы рцыди вакцинӕ, уӕд мӕхӕдӕг фыццаг, фыццаг рады мӕхӕдӕг скодтон. Уый тыххӕй мӕ нӕдӕр фыццаг улӕны, нӕдӕр дыккаг улӕны нӕ фӕрынчын дӕн мӕ уже бафӕлладтӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй фӕрынчын уыдзынӕн, нӕ фӕрынчын уыдзынӕн, уымӕ гӕсгӕ мӕ стӕй скодтон мӕ уый фӕстӕ мӕнӕ уже афӕдзӕрдӕг рацыди мӕхи нормальный хатт, дзӕбӕх хатт. Бирӕ адӕм афтӕ хъуыды кӕнынц, интернеты куы кӕсай, уӕд, ӕмӕ ДНК-йы, дам, бахизы уыцы вакцинӕ ӕмӕ дзы цыдӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуы, уый ӕцӕг у ӕви нӕ? Уымӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ мӕнӕ нӕм цы гӕххӕтт ӕрбарвитынц, аннотаци кӕй хонынц, уымӕ куы лӕмбынӕг куы ркӕсай, уӕд дзы уыцы фарстатыл ницы ифстӕй ахӕм мӕнӕ ДНК-мӕ бахиздзӕни, та гыццыл фӕстӕдӕр исты осложненитӕ хъуамӕ уа. Уый адыл дзы фыст ницы, ницы и, фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕр адӕймаг дӕн алыхуызӕн фыстӕгтӕм куы кӕсай интернеты, уӕд адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр райдайы агурын, кӕсын, йӕхицӕн йӕхи фарстатыл хъуамӕ дзуапп ратт. Ӕмӕ афтӕ ӕрцагуырдтон интернеты дӕр бакастӕн. Иу фыстӕм, иннӕ фыстӕм. Вот иу профессормӕ байхъуыстон, куыд цы дзуры мӕ куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ мӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ вакцинӕ куы скӕнай, куы скӕнай, уӕд афӕдзӕрдӕг куы рацӕуа, уӕд осложненитӕ кӕй хонынц, уыдон дӕм хъуамӕ райдай. Фӕлӕ Мӕйӕ мӕймӕ анализтӕ дӕттын мӕхӕдӕг уыцы фарстамӕ гӕсгӕ, мӕнӕ зӕгъгӕ, исты осложненитӕ хъуамӕ райдайой, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ницы фӕивта. Ницы фӕивта. Ерын мӕхи куыд хаттӕн, афтӕ цалынмӕ вакцинӕ не скодтон, уӕдмӕ уый фӕстӕ дӕр ницы фӕивта. Уый тынг хорз у. Уӕдӕ нӕ бон фидар зӕгъын у, ДНК-мӕ ницы бар дары вакцинӕ? Уыцы дзуаппыл, ӕвӕццӕгӕн, профессортӕ чи сты, уыдон лӕмбынӕгдӕр дзуапп ратдзысты. Бирӕтӕ ма тӕрсынц уымӕй, ӕмӕ, дам, зӕгъгӕ, вакцинӕ куы скӕнон, уӕд мын цот нал уыдзӕни. Уымӕн та цы зӕгъдзынӕ? Уыцы фарстамӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркастӕн мӕхӕдӕг. Мӕхӕдӕг уролог дӕн, мӕ специальностмӕ гӕсгӕ мӕ уыцы фарстатӕм ӕркастӕн, ницы ифтонгдзинад фӕцӕуы. Йӕ афтӕ зӕгъон мӕ мӕнӕ истӕуыл, зӕгъгӕ, исты бахъыгдара. Исты бахъыгдара, уымӕ гӕсгӕ дӕр ницы. Афтӕ цы фыстӕгтӕм бакастӕн, цы аннотацитӕм бакастӕн, уымӕ гӕсгӕ сын ис ахӕм проблемӕтӕ. Вирус ивы, мутаци кӕны, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Ӕмӕ уӕдӕ ныртӕккӕ цы прививкӕ скӕнӕм, уый нӕ цас рӕстӕгмӕ бахъахъхъӕндзӕни? Нӕ бон ӕй афтӕ зӕгъын нӕу, цас рӕстӕгмӕ, фӕлӕ мӕнӕ вакцинаци кӕмӕн скодтам, нӕ нӕ районы цӕрджытӕн абон уже 5000 ӕрдӕгӕй фылдӕр сты нӕ районы цӕрджытӕ ӕмӕ вакцинӕ кӕмӕн скодтам, уыдонӕн, стӕй гыццыл фӕстӕдӕр сӕ анализтӕм ӕркӕсӕм, мӕнӕ антителатӕ кӕй хонынц, сӕ титртӕм гӕсгӕ нӕ, уыдон ну, дзӕбӕх бӕрзонд вӕййынц вакцинацийы фӕстӕ. Цас хъуамӕ уой антителатӕ? Дӕсӕг къаддӕр хъуамӕ ма уой. Дӕсӕй къаддӕр хъуамӕ ма уой, ӕмӕ сӕм кӕсӕм, афтӕ сӕм лӕмбынӕг мӕ вакцинацийы фӕстӕ уыцы титртӕ кӕдон сты, уыдон вӕййынц дзӕбӕх бӕрзонд вӕййынц. Ӕмӕ ерын мӕнӕн мӕ бон у афтӕ зӕгъын, мӕ бӕрзонд титр куы уа, уӕд тагъд рӕстӕджы адӕймаг йӕ бон фӕрынчын кӕнын кӕй нӕй, уый. Фӕлӕ ныр фӕстаг рӕстӕг адӕймаг кӕсы алырдӕм дӕр ӕмӕ дзурынц, вакцинаци, дам, чи скодта, уыдон, дам, фӕстӕмӕ рынчын кӕнынц. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр ис, фӕлӕ мӕн зӕгъын фӕнды, чи фӕрынчын и вакцинацийы фӕстӕ, уый йӕ ӕнӕосложненитӕ ахӕссы уыцы низ. Ӕмӕ ерын афтӕ мӕ бон зӕгъӕн нӕу, лӕмбынӕг ерыныл архайынц, зӕгъгӕ, хъуамӕ базонӕм, цӕмӕ гӕсгӕ у афтӕ, цӕмӕ гӕсгӕ дӕр йӕхи афтӕ вирус, кӕнӕ та ног вирус у, йӕ мутацимӕ гӕсгӕ ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ у, кӕнӕ та цыдӕр ӕндӕр проблемӕ дзы ис ӕмӕ уыцы проблемӕтӕм гӕсгӕ хъуамӕ сӕ равзарӕм ӕмӕ уӕд уже дзуапп дӕттӕм. Ерын нырма ӕвзӕрст нӕу ӕмӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, мӕнӕ, зӕгъгӕ, вакцинаци чи скӕна, уымӕн нӕмӕнгӕй фӕрынчын уыдзӕни мӕ афтӕ. Мӕхи мӕхи куыд хатын, уымӕ гӕсгӕ, стӕй мӕ зонгӕтӕ чи скодта, ерын нӕ районы сӕргълӕууӕг дӕр скодта нӕ вакцинаци. Ӕппындӕр йӕхи никуыд уӕлдай никуыд фӕхатыди, фӕлӕ мӕ хиуӕттӕн дӕр скодтам вакцинӕ. Уыдон дӕр никуыд фӕхатысты сӕхи, стӕй алы ран дӕр цӕуынц горӕты мидӕг зиӕнттӕм дӕр вӕййынц, чындзӕхсӕвты дӕр вӕййынц. Ну, мӕ зӕрдӕ сыл, мӕ зӕрдӕ сӕм не хсайы. Уымӕ гӕсгӕ стӕй дарддӕр уже куыд уа, уымӕ гӕсгӕ. Адӕм ма афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ цӕмӕй вакцинӕ скӕной, уый тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй ацӕуа цыдӕр фӕлварӕнтӕ. Афтӕ зӕгъдзыстӕм, ӕртӕ азы хъуамӕ ацӕуа, дыууӕ азы ацӕуа. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ ӕви ӕнӕмӕнгӕй йӕ кӕнын хъӕуы, ӕнӕ уымӕй йӕ нӕ базондзыстӕм. Уый вакцинӕмӕ гӕсгӕ зӕгъыс, ерын мӕнӕ ацы низ кӕй фӕзынди, уый ног низ нӕу. Нӕ, ерын мӕнӕ корона кӕй хонынц, коронавирус кӕй хонынц, уыдон уый ног вирус нӕу. Раздӕр дӕр уыди, раздӕр дӕр адӕм рынчын кодтой, фӕлӕ ныр ногӕй стынгимӕ фӕивта. Мӕ ерын мӕнӕ гриппӕй зӕгъӕм, нӕ? Гриппӕн дӕр алы хатт дӕр, алы аз дӕр фӕивы, мутацитӕ фӕцӕуынц ӕмӕ Вакцинӕ гриппы ныхмӕ кӕй уадзынц, уыдон дӕр йӕ бындурмӕ гӕсгӕ вӕййынц иухуызон, стӕй сӕ иугуыцыл фӕивынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уже ног гриппы вирусмӕ вӕййӕм цӕттӕ. Коронавирус дӕр афтӕ. Раздӕр дӕр ыл архайдтой, стӕй вакцинӕ дӕр уыди. Ӕмӕ уыцы вакцинӕ дӕр мӕнӕ вирус кӕй фӕивта, уымӕ дӕр бацӕттӕ кодтой, фӕивтой удхӕй рауади афтӕ тагъд. Удхӕй афтӕ тагъд рауади. Науӕд та ӕнӕмӕнгӕй вакцинӕ хъуамӕ рацӕуа алыхуызон фӕлварӕнты, цӕмӕй адӕмыл ӕй бафӕлварай, уӕд ма хъуамӕ рацӕуа фондз азы афтӕ мӕнӕ клинические испытанитӕ кӕй хонынц, уыдон. Уӕдӕ дам-думтӕм къаддӕр хъусын хъӕуы, нӕ, Аскер? О, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у, фӕлӕ адӕймаг куыд у, алыхуызӕн хабӕрттӕм куы хъусай, ӕмӕ дӕхӕдӕг куы не мбарай, дӕхӕдӕг ӕм куы не ркӕсай, уӕд адӕм алыхуызӕн ныхӕстӕ фӕкӕнынц ӕмӕ иуӕй хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕмбаргӕ дӕр сӕ нӕ бакӕнын. Мӕнӕ афтӕ искӕуыл куы фембӕлын, нӕ, уӕд ныхас кӕнӕм ӕмӕ-иу рафарс-бафарс фӕкӕнынц. Цӕй хъӕуы, нӕ хъӕуы, сарӕзтай дӕхӕдӕг, нӕ зӕгъӕм, сарӕзтон мӕхӕдӕг дӕр, ерын дӕр сӕ интернеты дӕр сӕ равдыстон, мӕхӕдӕг скодтон вакцинӕ, стӕй мӕ анализы результат дӕр равдыстон, цӕмӕй афтӕ ма рауайа ӕмӕ мӕ ныр искӕй расай-басай кӕн. О, адӕм та куыд сты? Кӕд Аскер дохтыр скодта, уӕд ӕз дӕр скӕндзынӕн. Фылдӕр адӕм афтӕ фӕзӕгъынц. Кӕд скодтай, уӕд ӕз дӕр скӕн. Фӕлӕ иуӕй-иу адӕм та афтӕ фӕзӕгъынц, ерыс махӕн куыд зӕгъой, афтӕ кӕндзыстут. Ӕз дӕр иу цард цӕрынмӕ мӕхи тыххӕй арты нӕ баппардзӕн. Арты нӕ баппардзӕн, уый дӕр, уый дӕр афтӕ у, фӕлӕ адӕймаг куы рбада ӕмӕ куы ркӕса, рынчындоны цау уавӕры сты уыцы рынчынтӕ ӕмӕ куыд зынтӕй фервӕзынц уыцы низӕй. Иуӕй-иутӕ фервӕзынц, иуӕй-иутӕ нӕ фервӕзынц, афтӕ дӕр вӕййы. Уӕд мӕн нӕ фӕнды. Мӕн нӕ фӕнды, стӕй мӕн нӕ фӕнды мӕ мӕхиуӕттӕй дӕр исчи бахауа афтӕ. Мӕн ма фӕнды бафтауын, уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ ацы низ кӕй стынг и, ӕртыккаг улӕн кӕй ӕрцыди, уымӕ гӕсгӕ та фӕивтам нӕ пъланмӕ ӕвӕрд ӕххуыс, чи у рынчындӕттӕ республикӕйы. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр бирӕ адӕм сӕхи ӕвзӕр хатын райдайынц. Уый тыххӕй ӕмӕ коронавирусы йеддӕмӕ ма нӕм ӕндӕр низтӕ дӕр и, уыдонмӕ гӕсгӕ хъӕуы пъланмӕ ӕвӕрды хуыз, цӕмӕй куса. Фӕлӕ бирӕ рынчындонтӕ сӕ куыст фӕивтой. Не зӕгъӕм, мӕнӕ мах районы Архонкӕйы больницӕ чи у, уый фӕстӕмӕ раивтам йӕ куыст, ковидмӕ радтам фӕстӕмӕ. Стӕй мӕнӕ РКБ двухэтажный корпус чи у, уым дӕр райдыдтой ковидимӕ пациентты исын. Зӕгъӕм, афтӕ ӕмӕ дохтыртӕ дӕр бафӕлладысты. Бафӕлладыстӕм сӕгӕ дӕр ахӕм уавӕрты кусын, нӕ рынчынтӕм хӕст нӕ бон ӕркӕсын нӕу. Пъланмӕ вӕрд хуыз чи у, уый иуфарс акодтам. Иугуыцыл, ӕрмауал иугуыцыл, фӕлӕ ноджыдӕр куы стынг уа, уыцы низ уӕд уӕдӕй бынтон ӕрбауромдзыстӕм. Ӕмӕ уже иу хатт бафӕлвӕрдтам нӕхиуыл дыккаг улӕны рӕстӕджы ӕмӕ йӕ куы фӕкъаддӕр и дыккаг улӕн, нӕ, зӕгъӕм, рынчынтӕ куы фӕкъаддӕр сты, уӕд нӕ пъланмӕ вӕрд ӕххуысмӕ цы рынчынтӕ цыдысты, уыдон-иу тагъд ӕххуысы рынчындонмӕ бахаудысты. Абон нӕ районы больницӕ тагъд ӕххуысы уавӕртӕ кусы ӕмӕ уыцы рынчынтӕ сты бынтон бирӕ сты. Аскер, зын уавӕры кӕй стут, уый иууылдӕр ӕмбарӕм, нӕ телеуынынады кусджытӕ дӕр сабыргай райдыдтой прививкӕтӕ кӕнын. Сӕ иу у ме мкусӕг Моргуаты Лада ӕмӕ йӕ студимӕ фӕхонӕм. Хорз. Ӕндӕр райсом хорз, Лада. Райсом хорз, Аскерӕн уыцы сахат зӕгъон бузныг уый тыххӕй, ӕмӕ зын сахат куы уыдис, фыццаг уылӕн куы уыд, уӕд ме фсымӕр дӕр дзы бахаудта, ӕмӕ йын фыццаджыдӕр чи баххуыс кодта, уый уыди Хъӕмӕрзаты Роман, КБСП-йы рынчындон, уый фӕстӕ сымах Ӕрхонкӕйы байгом кодтат сӕрмагонд хайад, ӕмӕ стыр ӕргом раздӕхтат ахӕм рынчынтӕм, ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъын. Абоны фадатӕй спайда кодтон. Бузныг. Ладӕ, уӕдӕ ма нын радзур, прививкӕ кӕд скодтай ӕмӕ дӕхи куыд хатыс? Ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй нӕ хӕстӕджытӕй дӕр, ме мхъӕуккӕгтӕй дӕр, мӕ зонгӕтӕй дӕр бирӕтӕ фӕрынчын сты, хъыгагӕн, бирӕтӕ ма мӕлгӕ дӕр акодтой. Ӕмӕ уыцы уавӕр хынцгӕйӕ ӕз мӕхицӕн снысан кодтон, ома, куыддӕр фадат фӕуа, цавӕрдӕр хуызы хи бахъахъхъӕнын фӕрӕз куыддӕр фӕзына, афтӕ дзы спайда кӕндзынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ йыл хъуыды кодтон, уый тыххӕй алыхуызон ныхӕстӕ цӕуынц, кӕмдӕр дам-думтӕ сты, кӕмдӕр, чи зоны, мӕцӕгдзинад дӕр у. Ӕмӕ мӕ дохтыр дӕр бафарстон, ӕмбӕлы мын ӕви не мбӕлы. Мӕ загъта, ӕмбӕлы, скӕн. Мӕ куыддӕр райдыдтой фыццаг уылӕны кӕнын январы мӕй, Афтӕ ӕз дӕр ацыдтӕн мӕ скодтон прививкӕ, мӕ мӕм куыд фӕкаст, уый зоныс, мӕ раст цыма уый размӕ нӕмгуыты бын цыдтӕн, цыдтӕн, мӕ мӕ бахаудзӕн, нӕ бахаудзӕн, афтӕ мӕхи ӕнкъардтон. Уый фӕстӕ та мӕм фӕзындис ахӕм хъуыды, цыма мӕнӕ мӕхи сыхгӕдтон ӕмӕ мын ныртӕккӕ тӕссаг ницӕуы, ӕмӕ мӕхи тыххӕй тӕссаг ницы, уый нӕ, фӕлӕ хӕдзары ис кӕстӕртӕ, хӕдзары ис хистӕртӕ, уымӕй дӕр ахӕм рынчынтӕ кӕцытӕн тӕссаг у ацы низ, Ӕмӕ уыдоны бахъахъхъӕныны сӕрвӕлтау фыццаджыдӕр ууыл хъуыды кодтон, ӕз кусгӕйӕ куы фӕрынчын уон ӕмӕ уыцы низ куы рбахӕссон хӕдзармӕ, уӕд мӕхи куыд ӕнкъардзынӕн. Уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕдыдтӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ кӕй скодтон прививкӕ, уымӕй. Гыццыл раздӕр дӕр уый кой ракодтон. Адӕймаг бадтимӕ хъуыды кодта, фӕрынчын уыдзӕн, нӕ фӕрынчын уыдзӕн, стӕй прививкӕ куы скодтон, уӕд уый фӕстӕ сулӕфыдтӕн. Цыма дӕхицӕн дӕр фенцондӕр ис, нӕ? Ӕрбамӕ мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд уавӕрӕй спайда кӕнон, чи зоны, уыцы фарстайыл дзырдтат. Ерыс кодтон прививкӕ, нӕ? Зӕгъ-ма, тӕссаг у уымӕй, ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг хӕсдзынӕн ацы низ? Афтӕ дӕр зӕгъынц, ома, ды уӕддӕр хъуамӕ дарай маскӕ, уый тыххӕй ма ды дӕ тӕссаг, уыцы низ дӕхӕдӕг дзы нӕ фӕрынчын уыдзынӕ, фӕлӕ йӕ адӕмы парахат кӕндзынӕ. Фыццаг дыууӕ къуыри маскӕ дарын хъӕуы. Уый у, фӕлӕ уый фӕстӕ. Стӕй уый фӕстӕ нӕ. Ӕхсӕз мӕйы нӕ? Ну, афтӕ ерын куы бацӕуай, та чындзӕхсӕвмӕ нӕ бирӕ, бирӕ адӕм кӕм вӕййы, чындзӕхсӕвмӕ, зианмӕ, уӕд нӕмӕнгӕй дарын хъӕуы. Мамыл прививкӕ уӕд цӕмӕй скӕ, ды мӕм тӕссаг у уӕд? Дӕуӕн тӕссаг нӕу. Фӕлӕ дӕхи, дӕхимӕ куы райсай ерын дзаумӕттӕм, буартӕм маскӕтӕ цӕмӕ дарӕм, цӕмӕ дарӕм, сей къухтӕ дӕр цӕмӕ хсӕм алы хатт дӕр, уый тыххӕй ма сӕ хӕдзармӕ куы бахӕссӕм ӕмӕ сӕ нӕ дзаумӕттыл, та нӕ къухтыл, мӕ адӕймаг уже къухӕй къухмӕ салам куы радты, уӕд йӕ цӕстмӕ бавналы, йе та йӕ фындзмӕ бавналы, ӕмӕ уӕд йӕ бон у фӕрынчын. Уӕддӕр хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр прививкӕ нӕма скодтон, йӕ фӕстиуджытӕй йын тӕрсын, фӕлӕ сымахмӕ байхъуыстон ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзы тӕрсын ницӕмӕн хъӕуы, стӕй дам-думтӕм хъусын дӕр нӕ хъӕуы. Ерыс мӕхицӕй куы зӕгъон дыккаг бон, рох дӕр ма фӕцис, скодтон ус прививкӕ, уый, стодӕй фӕхъуыды кодтон, мӕ зӕгъын, ӕмӕ температурӕ сбарон, ницы, температурӕ, алы адӕймаг дӕр ӕй алыхуызон ӕнкъары, ис ахӕмтӕ, кӕцытӕн сӕ буар тӕвд схызтис, фӕлӕ мӕнӕн куыд уыдтӕн, афтӕ дӕн абон бонмӕ. Ӕрвӕццӕгӕн дарддӕр мӕ хъӕудзӕнис раттын Анализтӕ. Анализтӕ ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ нӕ мӕ та? Ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ. Ӕртӕ къуырийы фӕстӕ дӕ бон у мӕй радтай анализ, мӕй фенай уыцы титрмӕ гӕсгӕ антителатӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, январы скодтон, февралы дыккаг хатт, уӕд ӕмбӕлы Дыккаг хатты фӕстӕ, ӕртӕ къуырийы фӕстӕ дӕ бон у раттын анализ ӕмӕ фенай. Ма афтӕ нӕ рауайдзӕнис, ӕмӕ уӕд ацы прививкӕйы фӕстӕ цӕрӕнбонты ма хъӕудзӕнис ахӕм прививкӕтӕ кӕн, ӕви цалынмӕ тӕссаг у уӕдмӕ? Цалынмӕ тӕссаг у уӕдмӕ, цалынмӕ мӕнӕ Иры кӕй хонынц коллективный иммунитет, уый цалынмӕ нӕ фӕзына уӕдмӕ. Нӕ фӕзына уӕдмӕ хъӕудзӕни кӕнӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ Ир грипп дӕр иу афтӕ уыди. Фӕзынди-иу ӕмӕ та-иу бирӕ адӕм фӕрынчын и, стӕй уже вакцинацийы кӕнын куы райдыдтой, уӕд-иу фӕтых сты ӕмӕ та-иу стӕй иу фӕззӕгӕй иннӕ фӕззӕгмӕ кӕнын-иу райдыдтой ӕмӕ афтӕ. Мӕ бон уый дӕр зӕгъын у, мӕ гриппӕй дӕр нӕ фӕрынчын дӕн, арӕх-иу рынчынтӕ кодтон, фӕлӕ ныр Цӕмӕдӕр гӕсгӕ нал фӕрынчын дӕн. Ӕз дӕр афтӕ, ӕз дӕр афтӕ. Сымахӕн ӕмӕ нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, ацы низӕй сӕрыстырӕй куыд рацӕуӕм, ӕмӕ уын бузныг кӕй нӕм суазӕг кодтат. Стыр бузныг дӕуӕн дӕр, бузныг дохтыртӕн. Бузныг, бузныг. Уӕдӕ та нӕ абоны равдыст дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг уын, немӕ кӕй уыдыстут, ӕмӕ уӕ бон уӕхи фӕндиаг рауайӕт.